May Pangasinan version 2. Current location, Salic, Pangasinan.